Kardom Karbing Long Life kelang ratum tuan pini letum Karbing Long Life pen lag ladak pini bangke celebrations of 72 Foundations Day of Karbing Long Autonomous Council lo pini bangke 23rd June 2023 non nilitum ke do bangke dongkam mokam labang soa hiti long sedolo dongkam mokam ke non ke hap aprangason gailo non bangke penangan kacikirla lapuson tekmolong town municipal board atum penangan ke pangthi rasai pen chenglong labang soa town sami non bangke difurong so pieson se dadakta alira lon lapuson se tekmolong lo pini labang so Waisong labang so stadium along si dongkam mokam sports association asa hem mate labang so sports complex along si pini labang so 72 labang so Karbing Long Autonomous Council labang so foundation de talon pon lo non nili pige labang so entrance gate lo niltum arlon sita niltum nang angton bena video paklaim han niltum body pon po tang te labang so 72 foundation de council foundation de talon pon along niltum Karbing Long live pen kaduk kawe niltum karbiarat doan Karbing Long ni hang nijang kaduk kawe coating jira tumhan ke theke ding tumhan sarlar pusar pisara tumhan asami labangso 72 labangso Karbing Long Autonomous Council Foundation de nali tumhan arnam ahir jumi pajirsi pinile tum sami angton pen labangso ajai mek angton penil tum sami ke paklang phan tum bori ponlo lati peda pada penil tum alang Karbing Long Autonomous Council Dr. Tuliam Ronghang CM alang li Japon si penangan adim labangso alang litum la Jasemet PhD Department Penchenglok Irrigation Department Penchenglok penangan asai hem alang litum akimi ingpu pon lo adab angko ke alang litum la bangso kang pupon ajai meksi alang litum dongkam mokam hawar lapen dak kiruni hawar Penchenglok lapen jengkha hawar Penchenglok alang litum pedawada pen alang litum opening la bangso penangan office asai hem alang litum ingpu pon lo non mangke open session padupon po alui sarputum same bang ibom lo tang de la bangso video nang lang ding mo non nilitum karja bambange Karbing Long live pen labangso 72 Foundation Day ke talon pon Jasmet Waisong Stadium Complex arlo sidolo ladak bangke labangso Ru Samson Singh ti founder architect labangso of Karbing Long mate district labate founder of Karbing Long district ilitum father of Karbing Long district lo Ru Samson Singh ti mohor selang litum dak bi pon lo lason dak tangsi kalitan khorsing terang first MLA lapen first CEM of Karbing Long halasot ke district council lang laso district council alang liam mohor sitami dak bi pon lo laso mohor bangke ladak se alang litum anso se alira lon manpeng ci PG phansil labang so bi pon lo lapen ladak bangke nili paklang poning tu bangke labang soy terang lokalitang soy terang lo alang liam mohor sitami dak bi pon lo laso dak sini nili Karbing Long live labang so mohor bangke lan clean clear sami kalitang harsing tilo alang liphan sitami nitum Karbing Long live pen alang litum laan ke cepaduk kai phan ke cepaduk lapen Karbing Long district aparman alang litum klembang phulo alang litum hasami kai ke mata churupon lo labang ke nihang rong phar ari suang ko mohor si kaita thekpon long litum non ke sara mohor bang litum longdun de samela lo nihang rong phar alang litame penangan litum kai phan lapen longri pharman alang litam ke cepaduk bang phulo lapen ladaga bang ke song be mohor jo lain tha lang mi pik lahelo alang litum khay phan lapen longri pharman alang litum kai ke cepaduk abang phuatum lo lason dak taksi phu bonglong terang mohor sami dak thek ponlong lo lase churu lo labang so 72 Karbing Long Autonomous Council labang so foundation day ke talon pon hud elitum manpeng ke chipi pon jasemet elitum khay phan ke cepaduk longri phan ke cepaduk alang litum etuma khenok be tumlo alang litum hasame ladak alang litum mohor sebe bipon lo lapen pun cameraman han pu bang tha lapu bang ke Chondo Singh Teron mohor lo paklain na nali cameraman pu bang na mohor mukha ke jasmet photo collection bang sabo cepaduk cep nahi lang la hai photo long dam tahai mami don ra batum long alang litum lapson terang hem tu na long ridam lo bote long lok tahai same hako photo la long lok masin la si selam pio oilo same dak mangga mohor plang ri man pin lo sai monon phi la son un anga photo collection ji phanjil litum bori ponang po la bangke barelong terang mohor lo lapen la bangke Sarsing Teron mate langkung habe first President of Karbi Adorbar
la sini dum Karbi Anglong live fest tami alang lipan salute pilo keceng si Karbi ador balong amai pulo sarsing teron alang listame ilitu makai pan ilitu malong ripan kecepatuk katang pulo langsung dasasi ladak mangke British ahuda akai hulo masih British atum kirang ceng ahuda mohor si dak bipon lo laton dasasi ladak mangke longsing tiso alang liam mohor semi dak bipon lo alang litu melo kai pan ke klem kecepatuk katum abang pulo lalu longri paman lo alang litu lake ilitu ma swing lo kabon nili timung pi alang liam mohor lo lasi alang listame halas road ruk hosing terang atum pen alang listame cepaduk du nabang philo alang listame look Karbi solong bong peng alang litai nudlo ketok kelang ketek bang philo asi alang lipas tamil tum churo bek nang ji kai ke mata lapen lamang ke moniram langi alang lia mohol lo la sini tum Karbi Anglong live peng paklang pon athepi bangal la alang litum melo ilitum along ri ilitum Karbi Anglong district paman nang ji pupen ilitum along ri same chilong pon nang ji pupen ilitum khai same answer se ningkan pharo ningkan suri samil tuma khaireng dogreng di dudun long nang ji puke mathasi alang litum tuma khai phanang che song pilo lalang litum elo lituma akhe nok belo asi alang litum phan nitum Karbi Anglong live pen alang litum be suri kakita kardom pajir ponrelo lapen nili phi nili paklang poning tum elitum traditional laboson se alang litum labangso 72 labangso Karbi Anglong Autonomous Council Foundation de ketalon pon hud lapuson se alira lon alang litum chipi por lo labang ke litum pattern bipon lo la sonda klasi la puson se a frame bangke ingcina frame dolo la so alogot si labang so a check asita me alang litum papon pon lo non niltum Karbi Anglong live pen karja bangke labangke Waisong Stadium complex arlo labangke labangso stadium mate ke football ke pathu labangso aklam long si dolo labangso aklam long si 72 Karbi Anglong Autonomous Council Foundation day pini 72 labangso aningkan nangkeli joini sidak dongkam mokam labangso Waisong Stadium long si Karbi Anglong Autonomous Council cipati piponsi labangso 72 Foundation day talon pon lo lapen nili phi bangke lage traditional alang litum labangso stage selam pon lo ladak bangke cheng dolo lapen cheng pupu both side cheng dolo traditional bangse angsong bangke phelang ason se alang litum pa dipon lo labang angsong bangke sia logo dolo Karbi Anglong Autonomous Council established in 1952 pulo labangso justice equality service labangso logo council la logo hada lak selam polo non nili phi bangke ladak bangke VIP tum ingni po halang bong ta VIP tum lo dak bangke CMEM pencenglok MP MLA tum pencenglok lapen aphi bangke la delegates tum lo jasemet kachupa kapre ka tribe tum sedame dak bang lo lapen nili phi bangke la lo APS 3 pen constituency 3 pen tame voters tum mate BJP ban ke kroyara tum mate kapre ka rat tum sidame kapre homprodai pen sidame Nepali society pen chenglok Bodo society pen chenglok Assamese society pen chenglok kapre ka khai tum ta non bang bomlo jasemet ke labangso 72 labangso Karbi Anglong Autonomous Council Foundation di ketalon ponalong anso se alira lo na chipidun ji bhache pini alang litum dak banglo lapen pining we bangke cultural night sitame biponji lapen cultural night hut alang litum Bollywood pen sitame lunse pi alason ka chapapondo lapen ilum Karbi Anglong along nong nam ka che thangklong lunse pi tum hasame dak chapapon lo lapen film artist atum pen chenglok lapen kapre ke thege ding atum han jasemet kapre ka department along jasemet loge thana hin punon lapen kapre ke thek ria hin atum hasame ningkan sekpen lifetime achievement award mate council pen labang so nong e pajir ponpo pini same ladak ilitum thek ponlong po council a hin pensi labang so anong e pajir ponpo hitum dak harak pen same nangkelang dun isia war sai pek ponlo lapen lapu bangke labang so I stage bangke non ke aprang son kailo aprang ke ilitum council long si lapu tarpolin pu pendel kim po pai po la son si council foundation de talon pon same non ke aprang son kailo aprang ben ke tigila pigalo non ke bang ating son si bang state along son si ilitum ta jo la son si state alang litum kim rang pon lo alira lon pen alang litum la an ke lang me la pen ke traditional pattern bang kang song alang bipon lo la pen la son logo same alang litum bipon lo la bang 72 foundation day of Karbi Anglong Autonomous Council la pen la bang ke alang litum VIP same alang litum dak kang nia dim alang litum pek pon lo
lapen lason nak taksi stage hini do labangke jasemet lage cultural night hud mate lapupu lang litum stage sitami bipon hala bangke hala so stage ki bipon bangke lalo council sor ningkan sekpen alang litum ko PPC achievement ke longma ko PPC alang litum development asai ke deng pon longma ang ton pensame labang so LCD screen long alang litum screen long sami paklang pon po labang so video sami paklang pon lapu stage sami alang litum semar pon lo lason lapu stage lo lapen hala puta isi stage alang litum semar pon lo hala dak bangke la so LCD big screen long bangke program mate jasemet council pen ko PPC achievement ma laso angton pen ningkan po achievement pen chenglok ningkan isi achievement pen chenglok angton sami LCD screen long sami alang litum paklang pon po la pen ke audience atum phan ke lalo stage alang litum la person stage ke thom selam pon lo stage isi stage hini stage ke thom la bang ke the nai lo la pen ladak phang ok pi ke join isi dak ceiling fan pen chenglok angton pen sami dak facilities people lo lang pen chenglok la pen ladak entry long sami ladak Veskar binglong labang so police department ahin penangan ka cepadug lo alang litum keton kelang pen chenglok angton pen volunteers alang litum police department sampai chorupar lo বিভিন্ন সমাজৰ পৰা তেওঁলোকে ইয়াত আজি ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰিছে বিশেষকৈ 72 কাৰ্বি আংলং ফাউণ্ডেশ্যন ডে চেলিব্ৰেশ্যন সময়ত তেওঁলোকক নিমন্ত্ৰণ কৰা হৈছে গতিকে বাইদেউসকলৰ পৰা আমি জানিব বিচাৰিম বাইদেউ কওক গতিকে 72 কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ এইটোতো 72 ফাউণ্ডেশ্যন ডে ইয়াৰ বিষয়ে আপুনি কি বুলি ক'ব ইয়াত আহি কেনেকুৱা লাগিছে আহি ভালে লাগিছে আৰু আমি এতিয়া আহিছে HPC টিমৰ পৰা আহিছোঁ আমি এইটো ফুল ফৰ্মটো ক'বনে হিলছ পিপল কালচাৰেল ফৰাম ওকে আৰু আমি অলপ আপোনালোকে ইয়াত কি কৰিব মানে এটা কোৰাছ ছং আপোনালোকৰ হয় ঠিক আছে আৰু 72 ফাউণ্ডেশ্যন বিষয়লৈ কাৰ্বি আংলং ৰাইজক আপুনি কি বুলি ক'ব সবকে মানে শুভেচ্ছা জনালোঁ 72 ফাউণ্ডেশ্যন অট'নমাছ কাউন্সিল এইটোৰ কাৰণে আপোনাৰ নামটো নৱমী মাইবাংছা আৰু আপুনি সংগঠনত আপুনি কি পদ লৈছে মানে মই জাষ্ট ইয়াত মেম্বাৰ হিচাপতে আছোঁ অ'কে থেংক ইউ ছ' মাছ ইফালে আমাৰ 72 কাৰ্বি আংলং ফাউণ্ডেশ্যন ডে চেলিব্ৰেশ্যন সময়ত আমাৰ কুকি ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভ আছে কুকি ফালৰ পৰা কুকি ট্ৰাইব ফালৰ পৰা গতিকে চেয়াৰমেন ডাঙৰীয়া আছে তেখেতৰ পৰা আমি জানিব বিচাৰিম যে 72 কাৰ্বি আংলং ফাউণ্ডেশ্যন ডে ইমান বছৰ হৈ গ'ল গতিকে ইয়াৰ বিষয়ে আপুনি কি বুলি ক'ব আগৰ পৰা চাব গ'লে এতিয়া কেনেকুৱা উন্নতি হৈছে নে ডেভেলপ হৈছে নে বহুত ডেভেলপ হৈছে উন্নতি আছে হয় আপোনাৰ নামটো ছাৰ মোৰ নাম টংথাং তৌথাং আচ্ছা আপুনি কুকি ট্ৰাইবৰ মানে অৰ্গেনাইজেশ্যন কোনটো অৰ্গেনাইজেশ্যন আপোনাৰ অৰ্গেনাইজেশ্যন এতিয়া বৰ্তমান নাই আগত কুকি নেশ্যনেল এছেম্বলি প্ৰেচিডেণ্ট হ'ল এতিয়াতো মোৰ নাই আচ্ছা বেলেগ মানুহ আহিছে আচ্ছা এতিয়া আপুনি কি পদ মোৰ জিনফেড বৰ্ড চেয়াৰমেন আচ্ছা জিনফেড বৰ্ড চেয়াৰমেন আচ্ছা চেয়াৰমেন ডাঙৰীয়া এতিয়া 72 কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল ফাউণ্ডেশ্যন সময়ত আপুনি ৰাইজক আপুনি কি বুলি ক'ব কি উইচ জনাব আপোনালোকৰ জনজাতিৰ ফালৰ পৰা সকলো জনগোষ্ঠী আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ এইটো আমি একেই লগত মিলি জুলি এইটো থাকি হাতী কৰি থাকি সেইটোৱে কামনা সেইটোহে মই থেংক ইউ ছ' মাছ লাপুকে ইউনাইটেড খাচী অৰ্গেনাইজেশ্যন atumdo alangli sardo alangli penle alangli tu karbi alama thek piklasi alangli panla arjupona Aprang si nang limen setanda. Nelimen pancingai lang ratane. Neli United Khasi People Organization Karbi Anglong Central Company ame pulo. Oh acha. Pipilo nang tumpini ke paklang donji kenal itu makai pen ke. Itu makai pen ke paklang mane ladak si Hills People Cultural Forum pua si as. Laso platform long pen si ladak di pajap pua ke hai Chandrakanta terang alun bang suka Charlie. Partisipan Charlie lo lah ke tin dame la bang so alun kilun. Dak kay jati ingko ra truck do la bangso jati ingko ra truck pan la bangso ri pajap alun pini lunji posili ni tum charli pon lo la pen ge lundong ji posinon ning thepon bom lo acha nal tumla organization pen 72 Karbi Anglong Autonomous Council Foundation day aprang ben langlam do de penangan isi develop son thekpon long lo atomon ke jab la sin nali tum ahin pen kopilo Karbi Anglong arar pan puji athimala dagil tum Karbi Anglong ke Karbi det kali dake khasia do garo do kuki do mar do kapre ka khai do asamis do boro do lase anutina khai tum pilo nali hin pen puji
ladak Fransi ke la ningkan perkreser ke pra poke pra hini pen langdam bolote peneng ke trok ningkan trok ke pra hini hong trok ke pra hini lo ha aso aprang pen langdam bolote aprang narsi cingthor pon bom lo la pen ke akhaitin tame non ke Japon ake hai doktor tuduram da melang libor ilo la akhaitin pan kang thor ponjia pan apen ke towar ta melang li awar sai tame thupon bom lo asinoni prang anso se tame aprang anak ingkang ke yori pansi ning thelo lapen ke karbiang long ngarar pandemi le bangso trok hong trok sik ke pra hini le bangso council foundation de akardom ta meni jam khasia kote made khasi united khasi people organization pandame akhir jeme hang pisi arnam hirjeme hang pisi kadong de kilo kadong. Thank you so much. Non nili kerja bangke lagi dongka ahithi main center long lo lapu bangke nili paklang poning tung bangke lapu bangke langsung dongka ahithi kang pude rapi penangan ningkan rapi ilitum thong nok bia kumlin same dak alang litum selam pon lo labang sukumlin ka selam pon alang litum ke Japon a komiti tum hanil tum karbing long live pen same churupar lo labang ke live size alang li thong kereng era hud mate hala sopir thi hud alang li thong am hang tek det pen alang lia risoi jang hut ko sonsia jakong ko sonsia alang lia body structure donang jima ko sonsia bangar jon donang jima la so tengsi labang so thong akumlin same alang litum dak kim rang pon lo la helo dongka muka mahi ke akelang me aliralon lapen arahi ki pang tang bangke la so kumlin ta isilo la so kumlin ta isilo la si labang so hithi long non bangke aprang ben langdam lo pulote penang an kaching thura mo ilitum thek pon long lo non ke hako dongka ke lo non ingkan pho la so aprang ben langdam lo pulote aprang dongka rongbe long thase me inghan langbung langtel la puson se thek pon long sitame la lo same non bangke aprang ben langdam lo pulote penang an kaching thu thek long lo labang so towar same non bangke Dr. Turiam rong hang CM mandate pen alang li dang municipal board tu mencing wai ponsi kapre ka fund ben same alang litum la bang so town ke patheji phan alang tum towar same ladak tulen alang litum semar pon lo la lang me pig lo non mang alang litum ladak committee tum alang litum non hesi ladak color ki bidlang lasi labang so 72 foundation celebration hosi labang so towar si tame ing pupon po non mang ladak foundation leji phan mate labang so kang pupon ji phan ceremony phan same alang litum dak ali ralon pen penangan lalang litum ladak dak municipal board committee tum alang litum che dak sipati pipon lo ladak si penangan di melong dongka hawar pen chenglok khiruni hawar pen pini bangke foundation de putang de lopon masih penangan di melong alang litum aprang ke claim tang an office asa hem punon irrigation department punon penangan di melong alang litum kang opening ceremony same alang litum kang pupon aja mek same deng pon lo dak dongka hawar aratum phanle arjuna ko solo non ge dongka ge ching aprang ben langdam lo bole dongka hithi ko solo dongka hithi hai ching thorik pik lo ching thorik pik lo ma ande non penenga sengkana farman mate non manke 72 labang so karbiang long autonomous council labang so foundation de labang so ke talon arani bangke dak dongka mokama hithi long si mate waisong stadium long si bipon lo tangte nanglitum council pen ke Japon karbiak khai phan mate karbiang long ri phan mate karbiang long farman aprang ben langlam lu pulote non cingthur mucet ma mate cingthur thepin lo apore da momlo nang thanung thani cingthurik chelo ma kopilo ande CM Dr. Turiam long hanglang like Japon kopilo nang tum puji ke Japon ke lapu nang lang pon bom lo aja lo lapu si make bom lo meg bom lo aprang ben langnam lu pulote aprang ben lang bom pulote ko solo dongka hithi ge cingthur lu ma lang mesen no monong ge lapu lo lang ini sen lo nal dunga na rong lo te Itu hantar ro dak bangke pini ge foundation de masih son na chujor chulang phas ge bang le nono bangke council along 1952 ben langnam lo nono bangke 72 ang deng anang li rok lo polote 72 ang deng anang li therapy non mai karbiang long thomas council bang so foundation de tame bang so arani same daksi talon bon tangte dongka ge haprang ben langdam lo pote dongka hithi non ge ko solo ching thur mu chelo ma mande aphiong lo por teng pen
น้องก็บอกพี่เพื่อเราจริงถือบอมแล้วนะมั้ง จริงถือบอมเหรอ ปลาบอมแล้วรอมั้ง ลารงทักตะกลาบอม ปลาบอมแล้วลำ Nanti non ke cari bom, non mana yang sereng hoy, mate kelang cari pon bom kar biari colo, mate autonomous council long CM lo. Dr. Turidam long hang alang liya ke Japon council ili tuma long ri pan naga Japon ili tuma ke pan naga Japon, labang so putang nali pilo puji. แล้วจาริปวันเราไม่สั่นเราน้ำดำทางกัน Dam tangan ke lang mesen lo. Oh, kopi lo ande nali tum puji Karbiang long autonomous council labang so foundation de pini pereng sengkana mange 72 lo. Lasi Karbiang long arar pan pilo nali tum mahir jumi pituni ke. แล้วส่วนน่ะปักลาเทกเราไม่สั่นเรานี่มาชุดเราเดี๋ยวนี้มาคอนซิลวันแต่ Paklar ไม่ lo. สั่นเรา Hakua council son กัน kali เลยน้ำมาจริงถือบอมแล้ว Cing tur pon bom lo. Ani ko son lo dongka hiti cing tur lo ma. จริงทุดบอลมุลนั่นนี่ Non ke cing tur lo. กายซ้อนกันลีเลย Potong lo te nali tum la cojor colang ahin nali tum hiti long nali tum adimak long malong le soal lo tum ke. ลอง Long lo ma. ตุลิรัมสารกิม Nang kim pilo. อ๋อ Mate pilo tuliram sar pan. เทียบบจาระเห Oh, Dr. Tuliram long hang CM pan pilo puji. จูรุล Coro par pilo. จูรุปาร์ปิกเลย Oh, long lo ni. อันนารอสก็เล็บลอกเลยอยู่ Oh, non bang ke Karbiang long Thomas Council 72 Foundation de arani ke talon pon dak dongka hiti long se talon pon lo wai song stadium long se. La se dongka ahiti ke haprang ban lang nam lo polote non cing tur lo ma. จิงทูรโอโลนอนเนี่ยฮูบจารกิมีดองกาสารปอนสิปอนเดดโล Pon del lo di. ปอนเดดโล Ante aprang ban lang nam lo polote dongka ke cing tur pik lo hai. จิงทูรปิกโล Ante non ke cari bom Dr. Tuliram long hang CM Karbiang long Thomas Council long ile tuma ke pan ke cari pon ile tuma long ri Karbiang long apan ke cari pon ko son lo nali tum ke thek dam long alang li phan ใครเป็นปังบ้ารำรู้แต่จิตติมโซเซโล จิต น ติ อ ม น โซเซโล กับปะแพง อ๋อ ดีพัวอังตอนาเอาเพียสันตลาดหลับรอ อ๋อ อ๋อพรังแกla puken si batam hem sanon ke atala chardon ni lita dun long bom lo la si chelar piklo Celar pik lo Oh. long ke hako Karbiang long kali lo kalilo non ke tovar ekdom dam pri dam pron teng han sak yok plot lo Oh. ni lit tu malom pusar senot si em rong dung lo mati Oh. harong ar lo hem anta sok ta bang la sonali nang pilap lo jo Pilap lo. Oh, non ke ing han dong jok lo. Dong jok. Oh, ni nalimen ke pila. basa pirong hang pi Oh. sar senot pen Oh, se not pen. Dong ka hiti ke penangan aning kan dolo labang so towns tame declaration pon. Karbiang long Thomas Council under town polo de difurong supi la pen dongka rong supi sa penan ka ching thur poson se thek pon long. La pen non bang ke 72 Karbiang long Thomas Council Foundation de arani ke talon pon bang ke dak dongka mate waisong stadium complex song se labang so arani pinchong pon lo. La se ladak dongka hiti long kulat ko bidu na korte mate sardum hale lam thesi hini arjupona non pe aprang ban langdam lo polote non ke dongka hi thi penangan kaching thura son thek ponong manatu จิงทูรปิกโลพรังเป็นหลังปุลงแต่นอนบางแกกับจิงทูรบางแกจิงทูรปิกอันโลแกเด็กดำลง oh สิซีเอ็มสารพันจูรุเรตาอุนี่ oh cha cha อาทิบางไงตัววาร์ปุนนดักดุกันนะเฮมปุนนเมเซนสินังกิมพีโล oh สตูดิโอมบุตรเมเซนโลนังกิมพี กำลังละครับ แล้วสิเมียปิกอันโล oh นี่ลีปุดามิบางไง ante non manga 1952 pen langdam lo polote 1952 puno 80s puno 90s puno non mangke 2000 pen anke kachikirla son sinal tum thek ponong ma กำลังโลจิกิรลาปิกอันโลนอนอันบางแกอยู่ละ2023อันแกจิกิรลาปิกอันโล hakko Karbiang long kali อ๋อกาลิโล ante non 72 labang so Karbiang long Thomas Council Foundation de ke talon pon arani hut nalitum Karbiang long arar phan nalitum pilo puji Karbiang long arat pan pui labang ke elitum cirap dunang po Cirap laso katalon long ma elitum la parti cipupe jat cipupe sila bang talon dun vek na po elitum ke somyong lo pot karbi hijan la pen la Karbiang long ke do an tum da la ke talon dun nang po nang po ningarong pe itu curu parlo 1952 ফালৰ পৰা চাব গ'লে 1972 Karbiang long Thomas Council Foundation Day আজি সেলিব্ৰেশ্যন কৰা হৈছে ইয়াত অনুষ্ঠিত কৰা হৈছে দংকা চহৰত গতিকে দংকা চহৰটো আগৰ পৰা চাব গ'লে এতিয়া উন্নতি হৈছে নেকি আপোনালোকৰ মতে কি ক'ব বুলি ক'ব দংকা চহৰটো আগৰ পৰা চাবলৈ গ'লেতো এতিয়া উন্নতি হৈছে অলপ ৰাস্তা ঘাট আৰু টাউন পদূলি কেনেকুৱা টাউন পদূলি অলপ আগতেতো বহুত বেৰৰ ঘৰ আছিলে বেৰৰ দোকান আছিলে হা এতিয়াতো চব পকা বিল্ডিং হৈ গ'ল তেতিয়াহ'লে আপুনি Karbiang long Thomas Council CM Dr. Tuliram Ronghang মহোদয়ক আপুনি কি বুলি ক'ব একদম ভেৰি ভেৰি থেংকছফুল একদম বহুত ভাল লাগিছে যোনটো আগতে আজি আমি যোৱা জন্মকৰ্ম আমাৰ ইয়াতে মানে সৰুৰ পৰা চাই আহিছোঁ সৰুৰ পৰা যিমানটো ডেভেলপমেণ্ট হ'ব লাগে কিন্তু তুলিৰাম ছাৰ যেতিয়া CM হৈছে তাৰ পৰা
বহুত মানে ডেভেলপমেণ্ট হৈছে মানে ইমান ভাবিব পৰা নাই মানে ইমানটো হ'ব বুলি মানে আনএক্সপেক্টেবল আৰু আচ্ছা এতিয়াতো 72 কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল ফাউণ্ডেশ্যন চেলিব্ৰেশ্যন কৰা হৈছে আজি গতিকে কাৰ্বি আংলং ৰাইজক আমাৰ কাৰ্বি আংলং ৰাইজ বুলি ক'লে ইয়াত বহুত জনগোষ্ঠী আছে গতিকে তেওঁলোকক আপোনালোকে কি বুলি ক'ব আপুনি দোকানী সন্থাৰ ফালৰ পৰা একদম তুলিয়াম ছাৰক নহয় সকলো ৰাইজক মানে বহুত থেংকছফুল এইটো আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল 72 এই চলি আছে এতিয়া যোনটো আমাৰ ইয়াতে প্ৰগ্ৰামটো ডাঙৰকৈ পাতিছে মানে বাহিৰৰ পৰাও মানুহবিলাক আহিব চাব মানে ইমান ধুনীয়াকৈ আজি পাতিছে বহুত ভাল লাগিছে একদম এইটোৱে আৰু ক'বলৈ বিচাৰিছোঁ থেংক ইউ আমাৰ লগত উপস্থিত আছে গাৰো সম্প্ৰদায় তেওঁলোকে নিজৰ ট্ৰেডিশ্যনেল সাজ পোছাক পিন্ধি আহিছে এই চাওক বাইদেউসকলে ইমান ধুনীয়া ধুনীয়া আৰু তেওঁলোকৰ এইটো ঢোল হয় ট্ৰেডিশ্যনেল ঢোল আৰু ইয়াত পেঁপা আছে আৰু ইয়াত মানে কুঠাৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি চব ট্ৰেডিশ্যনেলবিলাক তেওঁলোকে ইয়াত সজাই থৈছে তেওঁলোকে মানে ইয়াত 72 কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল ফাউণ্ডেশ্যন ডে চেলিব্ৰেশ্যন সময়ত তেওঁলোকেও অংশগ্ৰহণ কৰিব আহিছে আৰু তেওঁলোকক নিমন্ত্ৰণ কৰা হৈছে গতিকে আপোনালোকে ইয়াত কি দেখাব আজি ফাউণ্ডেশ্যন সময়ত আজি ইয়াত কি দেখাম কিবা গাৰো কালচাৰ কিবা ট্ৰেডিশ্যনেল দেখাব আপোনাৰ নামটো ইছমাইল চাংমা হয় ইছমাইল চাংমা বাইদেউৰ পৰা আমি জানিব বিচাৰিম এইটো কি হয় কি বুলি ক'ব এইটো মদ খোৱাৰ এইটো পং বুলি কৈ আছে পং বুলি কয় এইটো আমাৰ কাৰ্বি ভাষাত বংশক বুলি কয় আৰু এইটো কি বুলি ক'ব এইটো থোৰা গাৰো পৰা থোৰা কয় থোৰা এইটোতো আমাৰ এনেকুৱা কয় ন আমাৰতো শাক বুলিও কয় আৰু এইটো ট্ৰেডিশ্যনেল এইটো দমি এনেকা ছোৱালী মানুহবিলাকে অকল লগাই নে ল'ৰা মানুহবিলাকে ল'ৰাও ছোৱালীও এইটোতো কোনো বুঢ়া মানুহ লগাব নাপায় এনেকুৱাতো নহয় পাই চবেই পায় ন পূজা বা প্ৰগ্ৰাম হ'লে আপোনালোকে চবেই পায় ন আৰু এই মালা বিষয়ে অলপ ক'ব মালাটো ৰূপক এইটো ৰূপক বুলি কয় ন আৰু এইটো ড্ৰেছটো গাৰো ট্ৰেডিশ্যনেল ড্ৰেছে কয় ডাকমাণ্ডা বোলে আচ্ছা এইটো নাম আছে ন নাম ডাকমাণ্ডা কয় এইটো আৰু আপোনালোকে এইটো যেতিয়া ট্ৰেডিশ্যনেল প্ৰগ্ৰামবিলাক হয় বা ক'ৰবাত নিমন্ত্ৰণ কৰে আপুনি কিমান জেগা গৈছে এতিয়ালৈকে গুৱাহাটীও গৈছে আৰু ডিপুত গৈছে হয় নেকি আৰু বহুত জেগা গৈছে ন আজি আপোনালোকৰ কি ডেন্স দেখাব আপোনালোকে এইটো গাৰো ট্ৰেডিশ্যনেল কি খেতি কৰে কেনেকুৱা খেতি কৰে আৰু কেনেকুৱা ব্যৱহাৰ কৰে এইটো দেখাব ঠিক আছে সমস্যা থাকিল দেখিলে আপোনালোকক থেংক ইউ ছ' মাছ হয়লি তুম কাৰ্বিয়াৰি চো মাতে পিনপো তুম আকে হাই তুম দো lasi alang litum penle labangso 72 Karbi Anglong Autonomous Council Foundation de ketalon pon nolong alang litum sitame jengto jeng ni pen alang litum sitame sonsuri asai le dos sitame alang litum chi ubu pen pini labangso 72 Karbi Anglong Autonomous Council Foundation de ketalon pon nolong alang litum alirolo na chipidun lo lasi alang litum penle lamthesi arju ponona to pinila tum Karbi Anglong live pen ke bang depan curu lo ok lo le tum 1952 Karbi Anglong district council busi pohasuke non autonomous council bolo taso pini amhange thek soxigara ini aningkan iglo la sindil tum ningarong parlo penitum besi ning karong lo lanon pini soxigara ini arni katalon arni nil tum biota isi kelong pen ningarong lo dak li tum west Karbi Anglong long aku MLA konsensi KPKam pasopoda so potsi nil tum akai tular mahang pana churu lo la penon nil tum pini dongkam kamalong dag nil tum Karbi bisar kedar kirimalong rialong pini laso council amhang thek na talon pon nil tum ningarong piglo lasi churu lo non tudobom Karbi Anglong team atumata oita churu pala Peneng asengkan made 72 labangso Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day arani ke talon pon bangke peneng asengkan harman ke dak dongka mukama hichi long mate Waisong Stadium Complex long si labangso alir lon pen pini bangke labangso 72 Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day talon pon po laban niltum Karbi Anglong live pen kaju ponji bangke ladak hithi burwalong ke dudun kulat ke do ahim pu atum phan sinitum jasmet kaju ponji pu bangke lalo dak dongka ahithi aprang ben langdam lo pulote non cikirla ikpigluma kalang lo pet lo lake je dongkam kam long ta non ilitum kaching hon chief executive member mate sar Dr. Tuliram Ronghang CM nang mandat penapi dongkam kam ahawara long ta penang an araje amumang kelar pon ilitum thek long lo lasi piniar nita
72 mate troxike bra hini itilitum council Karbi Anglong Autonomous Council a foundation there ni amat si pini ason a development mate a scheme ilitum kang pupon pini cetek pon long pon non lomso pilote non dak dongkam sariali pulo dak tawar kokli long sita thong nok be kumlin long sita piniar ni street light penceng lo son taksi dak paklar pon tek pon long lo son taksi non tawar sita piniar ni pen ingku pon po tawar mesena tawar son taksi kijun lang pan sita lang li non dak dongka mukam la dak sariali mate gude dongka bozar ajoba dongka area along an penangan development mate kaching tour our site tek pon long and the non 72 Karbi Anglong Autonomous Council Foundation ke talon pona along nangli tumahin pen Karbi Anglong arat phan pilo puji ke lalo pining ladak la so sengkan long dak nang katalon la so 72 kepling foundation de katalon dak dongka long nang kibi kok penke nilitum penangan dak kedo chojor cholang amukha tum according jira tum sita penangan dak awar sai chetek dun long lo non cheklo yon nang bong bendak preparation claim bom lo lahai preparation ke claim long sita penangan nilitum dak cerap cetu dun lo mate kapang thira war sai pusta nilitum dongkam municipality board lapen dongkam merchant association ahin penta laso katalana long sta nilitum kapang thira war sai sita cerap dun lo cerupar lo pini foundation day labang so kita lon pon long nonomat ke na nilifi Karbi Anglong Autonomous Council CM amena keng pen sipini dak dongka hawar penangan halang le opening ceremony labang so inauguration aja mengalang li ding pon lo MSC pen team Karbi Anglong Pencenglok MLA MP Pencenglok alang litum jeng toy jeng ni pensi penangan hakimi asuni mata government scheme alang litum labang so inauguration ding pon lo la nilifi jeng toy jeng ni pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Toriam Long alang li Japon se pini labang so inauguration aja megalang li hamren hawar pencenglok kheruni hawar pencenglok angton pen alang li labang so inauguration aja meg deng ponlo sir lam thai se pini foundation dia puthak ingdeng toksir kebra ini Karbi Anglong ki kim kerak arni lo klasipini dongkam long sinditum laso asang denge katalon lapen ge ceng asang denge ada prang litum national flag bang lama bang parjap pangjar pon lo laso pikir litum cekimo iglo Karbi Dorbar district council kapelong ceng abang fu iglo sarsing teron karlitang langkung ape Karbi Dorbar mai fu lapen ke karlitang chun bang on chun bang Samson Sing di akun lin lapen ke karlitang keceng si ACM korsing terang akun lin ni tuing kupon lo la sofi bang ke dongkam pencenglok along timpiara ponik lo timpi la sofi bang ni tum Greater Kiruni Water Supply Scheme pencenglok dongkam Greater dongkam Water Supply Scheme pencenglok also Bidyaloy pencenglok Gas House pencenglok multi utility sports complex pencenglok multi utility building market complex indoor stadium pencenglok kapre sayang deng pini kupon lo kasi pini kan bang ke juter lo non bang ke tum la sayang deng tengken bisa ingdeng troksikera ini laso Karbi Anglong Autonomous Council kim kera karni laso bang ke non ke sayang deng ating bensi non dampon po This is a kind request to the photographers and videographers. Only the official photographer and videographer is allowed within the premises. The rest of you can take the video from the side. According to the Army
Honorable Chairman of today's this open session and the Chairman of Karbi Anglong Autonomous Council, Sri Raju Pisu sir, Honorable Chief Guest, Dr. Tuliram Ronghan, Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council, and the Honorable Ma'am Kase Taranpi, who is present here today and with us. Honorable Guest of Honor, Sri Kharan Singh Bey, Honorable Member of Parliament, 3 STB Parliamentary Constituency. Honorable Special Guest of Honor, Dr. Numal Momin sir, Honorable Deputy Speaker, Assam Legislative Assembly. Sri Vidya Singh Ingling sir, Honorable Chairman, ASIBC, Assam, and Honorable MLA, Dipu LS. Honorable Sri Darsing Ronghan sir, Honorable MLA 18 Auragat STLS. Honorable Sri Rup Singh Teran sir, Honorable MLA 20 Betalang Su STLS. Mrs. Krishna Bora, Deputy Commissioner, West Karbi Anglong District.
Atum Pining Nashdongdun, President Secretary of all non-political and political organizations Atum Stami Nashdongdun, alang itum apan stami, Pohoe Pa Penkarchwe Pansi Putot Patini Tuletodlo. Nili tumalong analis ke topik setamili tum isi ke tarang pon ngedar bol se mohejong change prang katarang tang ateng si la ber ke do nili tum lawan ke chirap dara bang ki tumpe minu di do bhar kar be po pe archo bonik bo lightning of lem thunder lo polo tangte kang polun setame lun ponik hipo la sichuning rilo lun kilun jieba ko bang hedoman setame kache sik megat ben ke doje phansi সভাখন পতা মই দেখা নাই যদিও মই নিজে চিএম আছিলোঁ আৰু বহুতো চিএম আছিল কিন্তু আজিৰ নিচিনা বিএফিটি মেলা কোনো বছৰে তেনেকুৱা সভা পতা নাই আজি এই সভাখন দেখি মই সঁচাকৈ অভিভূত হৈছোঁ ভাল লাগিছে যে যিসকলে বিশেষকৈ ইয়াত যিজনে এই সভাখন মেনেজমেণ্ট কৰিছে শ্ৰদ্ধেয় ডক্টৰ তুলিৰাম সিং পৰা আৰম্ভ কৰি তেখেতৰ কলিগ টিম আৰু কাউন্সিল প্ৰিন্সিপাল ছেক্ৰেটাৰী ডেপুটি ছেক্ৰেটাৰী আণ্ডাৰ ছেক্ৰেটাৰী সকলোৱে কোঅপাৰেশ্যন কৰাৰ কাৰণে এইটো সাফল্যমণ্ডিত হৈছে বুলি মই ক'ব পাৰোঁ আৰু ভালো লাগিছে আজি কাৰ্বি আংলং ৭২ বছৰ ভৰি দিয়াৰ পাছত আৰু স্পেচিয়েলি দ্য টেনিউৰ অফ চিএম তুলিৰাম ৰহাংগেনত আগৰ তুলনাত সঁচাকৈয়ে দুপে উন্নয়নমূলক আঁচনিবিলাক দেখা গৈছে আপুনি এটা বিচাৰক ডিফু টাউনখন এনেকুৱা এটা জাক জমকতা হৈছে চাৰিওফালে লাইটৰ পৰা হওক ৰাস্তাৰ পৰা হওক ষ্টেডিয়ামৰ ফালৰ পৰা হওক তাৰাৰামটো এৰিয়া যিটো কাউন্সিল kelong cengkel itu kelake itu cini karbianglong la kan di mau sok teropet United Mikil anu Uttar Kasar Jila begitu. Tapi itu aman itu ban kisong tu bobo karbianglong la kan di mau sok along mantai itu make ko dak sorkar atung ko dan hak kusi karbianglong mata Mikil pode make karbianglong tempat district council Karbianglong tempat district council pada kia bangkai litung kisong tu bomben litung karbianglong tempat district council pode ke karbianglong tempat council ko karbianglong tempat council peritum non abang ke karbianglong tempat territory council tak kelong tuje bang taitum arulong long member le ponon ke tantang abang ke litung karbianglong tempat council ke jengsi hu ke pana member ave tanona bang ke litung ke bangkora throw elected lo bang tia bang nominated lo bang tongkel bang ke karbianglong tempat council kakari pon abang ku bang pi itu arulong lo kitek long lo adun tu bangkai nona bangkai kudu adu tulong lo bang pikir pi bangkai rat bang ibai po bang ini bang pro bangkai lata government ban nang todung po kadai bang poket amembara bang ta rongke bang tuji karbianglong termas territory council bangkai itu long po bukta itu adu long lo la bangkai department abang itu matam kudam pusita department abang puita aprang ke pada department kawe tanong ke 30 department
Apitu bangka tulong bangke pokoknya seriknya departemen bangta ini tum Karbinglong termat council apan maka Karbinglong termat tri council kelong bangke anta tum long pon lasi nona bangke itu ke damtang ningkan sos kera ini itu kelong pon council long itu amen ne punon council long itu ke claim ne punon council long itu Anton departemen ne punon atim ki bangke ladak itu gini dah ke nona bangke itu konsensi ajutulong lo aprang ke mana MLA sita pana be MP sita be ta api bang MP sita itu man progres area terus kere ini kanang pitulo MLA ta aku king MLA a konsensi thak tulo lepas itu lalu tulong lo pini pina ba bang ke cururang ko pina mai pana bang ta puthot mana best kare benglong alang li Hemasortum Kumadinang Chitong Dundo, Polotang Director. Recipient Amena Pampu, Dr. Kaban Teronpi, eldest daughter of Mabel Terampi. Next award is CEM Lifetime Achievement Award 2023 in the field of literature. Awardee late Pari Rompi, son of late Jeng Rompi. Award to be received by Mr. Munsin Rompi, son of late Pari Rompi. For this, I would like to request Honorable MLA Sir Sri Dorsin Rongham to do the honor of presenting the award of CEM Lifetime Achievement Award to late Pari Rompi, award to be received by Sri Munsin Rompi, son of late Pari Rompi. Late Pari Rompi was a great actor. He acted in a national award-winning film, Boso People, and in movies like Rongbin, Ritnong, Ritang Tong, Atum Kimi, Boche Kanting, and Thong Nopin. Late Pari Rompi also acted in Assamese TV serials like Kanus Rowan, Satir Tej, Karbi Gongho, Jirpo, etc., which were telecasts from Doordarshan, Guwahati. Next award is for CEM Lifetime Achievement Award in the field of art and culture. Name of the awardee, Sri Harsing Inti, son of late Sar Eppo Inti. For this, I would like to request Honorable ex-CEM Sri Johnson B to do the honor of giving away the CEM Lifetime Achievement Award in the field of art and culture to Sri Harsing Inti. Mr. Harsing Inti is a multifaceted personality from his early days. Mr. Harsing Inti held the post of president of KSA for 5 years. He was the secretary of Karbi Club, Deepu, for some time, and was secretary of Krisi Sohayok Samiti, acted in the film Rajini Gandha, and composed the anthem song of Cassius. Alang Lihenlo, Akihai, Harsing Inti. The contributions of Mr. Harsing Inti in the field of art and culture and his involvement in students' movement. Ilitum Kaki Karjulongware, Alun, Ateke Karbi Cultural Society, Cassius, Anthem, Kardom Deng Tha o Karbi Ang, Alun Jir, Kabonda Abang Pulo, Alang Lihenlo, Akihai, Harsing Inti. Next award is for Best Employee in Ministerial Work. Awardee Srimati Karan Hansipi, Office Superintendent, Karbi Autonomous Council, wife of late Akon Chandra Terang. Nona Bangke, KEC Award for Best Employee of the Year in Ministerial Work. Kachapalong po na Bangpi, Lake Sangpi, Karon Hansipi, Office Superintendent of Karbi Autonomous Council, wife of late Okon Chandra Terang.
For this, I would like to request our Honorable ex-MP, Shri Biren Singh Tissot, to do the honor of giving away the award for Best Employee of the Year. Alang lihen lo, Sampi, Karon Hansipi, alang lihen pensi, Benaikan, Best Employee Award anong iya bangke, Chipalong Pondo. And the next award is Best Employee and Ministry Award, Carbon Mountainous Council Award for 4th grade goes to Sri Hemananda Sharma, son of Ben Prasad Sharma from Dilaji, Ward number 4, Deepu. To present the award, I would like to request Sri Dhaniram Tissot, ex-chairman. Aduntu anong A, Best Employee Award ke Pajur Ponchi lagi Hemananda Sharma. Alang lipan si Pajur Ponik pol bang so anong A ke Pajur Poncha bang ku lagi. Aki Hai Dhaniram Tissot, ex-chairman alang li Reading Pencil bang so anong A Pajur Ponik po. Next award is for KAC Best Jokidar. Goes to Sri B.D. Singh Teron, son of late Long Teron. For this, I would like to request our Honorable ex-chairman Daniel Teron to do the honor of giving away the Best Day Jokidar Award to Sri B.D. Singh Teron. So nung ipajur pontang, datlo pulotang te aduntu nung ipajur ponchi lagi. Carbon Mountainous Council Award 9 Jupiter. Alang limet lagi Krishna Kantanath, son of the Dukhira Kanta.
Nilimen Karonan CP, Superintendent Asai si Keklam, Autonomous Council lo, nasi Nili Sai Keklam, Sakuri Keklam, Bingkan 39 years playing lo, nasi Pining Nilipan Best Employee Award, Ministerial Award long lo. Congratulations ni. Nasi Nili Karbi Anglong Autonomous Council Kachari. Ini tum kacing online man kedo Ram Ronghang. Ini tum Honorable CM Panchorolo, Napenalang Nilong Kachirap, Honorable EM, Honorable MECs, Honorable Chairman, Board Chairman, Napen ke Principal Secretary Penchenglok, Secretaries, Joint Secretaries, Under Secretaries, Napen Nili Penklem Napen, Ministerial Staff, Napen Grade 4 Staff, Chukidar, Kadu Wepanta, Ningat Panchorolo, ini Nili, Sonong Ekelong Pot, Nasi Nili Prang Sita, Nili Nikan Hini Dola, Nili Sakuri Arta, Lasi Nili Ningkan Hini Sita, Klem Pameji, Dam Pameji, Penili Khai, Nili Longri, Penili Klem Rapet, Dam Rapet, Kadu Wepanta, Cerap Pameji Pusi Nili Matha, Lapen Ken Nili Pi Keklem Tumhan Sita, Nili Penaki Pi, Penili Pen Junior Tumhan Sita, Amet hang sayang deng ciklem pame pupusi nili chuning ring lo asi kadu we phanta pini nang itu herangke nili phan laso asai nangkar ju pota chorulo ni aklong pe asi kadu ko we phanta kardom par jiri lo kardom এই বছর 2023 বৰ্ষত কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিল 72nd এই প্ৰতিষ্ঠা দিৱস এই প্ৰতিষ্ঠা বেষ্ট টিচাৰ হিচাপে এৱাৰ্ড পাইছোঁ মই পোনপ্ৰথমে কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিলৰ সন্মানীয় মুখ্য কাৰ্যবাহী প্ৰমুখ্যে প্ৰিন্সিপাল ছেক্ৰেটাৰী শিক্ষা বিভাগৰ বিষয়াসকলক সকলোকে মোৰ আন্তৰিক ধন্যবাদ আৰু কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু অনাগত দিনত মই যথেষ্ট কৰণীয় আছে আৰু বিদ্যালয়ৰ তথা আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং শৈক্ষিক জগত উন্নতিৰ কল্পে আমি সৰ্বাংগীনভাৱে উন্নতিৰ কল্পে আমি কাম কৰি যাম বুলি প্ৰতিশ্ৰুতিবদ্ধ হৈ ৰ'লোঁ Nilimen ke Khoya Singh Han se lapen Luthan bang lapen Pini Ningkarong bang kela hello la bangso nong ekelong ke Nili education along Nili hedung contribution do matha pensi education department atum nang wai pondo lapen council atum nong I nang pi pon lake ningarong pi galam lo lapen non labangso a council kelang pon keklem kedam pon sia ke project theklong lo lase nili alang litum phan Nili tu masuk sana muni panang kamat hapon thekapot suri akardom par jireglo kardom. Di Autonomous Council Kechari Pon Secretariat Penchenglok Dr. Toliram Ronghang CM Penchenglok alang litum phan litum chorore une masih alang litum phan lampisi alang litum arju pon alang bangso puthak na nini. Ya laso warning pikani lita. Ningarong lo asla mana harga mane kam eklem hai ke thekapot শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত আগবাঢ়িব লাগে itu masa Toliram Ronghang panta chororo lapen nitu সুবিধা পাব লাগে Singason asar morsinti so panta bhai best award মানে কি পড়ালাম panta chorolo চাউল ফ্ৰীকে পাইছে আমাৰ লগত উপস্থিত আছে মুন কুমাৰ ডেকা তেখেতে বিভিন্ন ফিল্ডত তেওঁলোকে মানে কষ্ট কৰি অহাৰ কাৰণে তেওঁলোকক একনলেজমেণ্ট হিচাপত কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিল যিটো 72 ফাউণ্ডেশ্যন ডে সময়ত তেওঁলোকক স্বীকৃতি দিয়া হৈছে গতিকে তেওঁৰ পৰা আমি ডেকাৰ ছাৰৰ পৰা এষাৰ কথা আমি জানিব বিচাৰিছোঁ নমস্কাৰ মোৰ নাম মুন কুমাৰ ডেকা মই আমট্ৰেইন কাৰ্বি আংলং পি এম ই স্কুলৰ সহকাৰী শিক্ষক আৰু মই আগতে সাংবাদিকে আছিলোঁ মই 2012 চনৰ পৰা মই টেট শিক্ষক হিচাপে এখন স্কুলত যোগদান কৰিলোঁ আৰু তেতিয়াৰ পৰাই মই আচলতে জীৱনটো লক্ষ্য কৰি লৈছোঁ যে মই কেনেদৰে এজন ভাল শিক্ষক হ'ব পাৰিম গতিকে সেইকাৰণে মই বিভিন্ন ক্ষেত্ৰত ল'ৰা ছোৱালীৰ অলৰাউণ্ড ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণে মই সৰ্বাংগীন বিকাশৰ কাৰণে তেওঁলোকক মানে বিভিন্ন ধৰণে মই শিক্ষাদান কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিলোঁ লগতে অকল শিক্ষাদানেই নহয় তেখেতসকলক মানে প্ৰাৰ্থনা কেনেকৈ কৰিব লাগে স্বভাৱ চৰিত্ৰ কেনেকুৱা হ'ব লাগে বা শিক্ষা দীক্ষা কেনেকৈ গ্ৰহণ কৰিব লাগে আচৰণটো কেনেকুৱা হ'ব লাগে এই সকলো দিশতে মই তেওঁলোকৰ লগত মানে চেষ্টা কৰিছিলোঁ তেখেতসকলক যাবৰ কাৰণে আৰু লগতে মই মানে লেখি ভাল পাওঁ মই ইতিমধ্যে মোৰ 3খন কিতাপ ইতিমধ্যে প্ৰকাশ হৈছে আৰু 12খন কিতাপ এতিয়ালৈকে মোৰ 12খন কিতাপ মই সম্পাদনা কৰিছোঁ যোৱা 6 জানুৱাৰী দিনাখন আমাৰ ডক্টৰ ফুকন চন্দ্ৰ ফাংচু যিগৰাকী প্ৰথম কাৰ্বিসকলৰ প্ৰথম মানে প্ৰিন্সিপাল আছিল আৰু
সেই তেখেতৰ ওপৰত কিতাপ লিখিলোঁ আৰু সেই কিতাপখন আমাৰ হেৰি প্ৰভাত চন্দ্ৰ তাৰাদেৱে সেইখন পাব্লিছ কৰিছিলে তাৰপিছতে যোৱা 4 মে' তাৰিখৰ দিনাখন আমাৰ বৈঠালাংশ কেন্দ্ৰীয় নামঘৰৰ এখন স্মৃতি গ্ৰন্থ গুণনিধি নামেৰে সেইখন সম্পাদনা কৰিলোঁ আৰু যথেষ্ট ভাল লাগিছে এখন 400 পৃষ্ঠাৰ আলোচনী আৰু এইখিনি কৰি মানে পঢ়া শুনা কৰাৰ লগতে মই মানে কিতাপ সম্পাদনা কৰি বা লেখা মেলা কৰি যথেষ্ট ভাল পাওঁ আৰু আজি এই কাউন্সিলৰ ফালৰ পৰা এই এৱাৰ্ডটো দিয়াৰ বাবে মই যথেষ্ট সুখী হৈছোঁ আৰু তেখেতসকলক ধন্যবাদ জনাইছোঁ আৰু তেখেতসকলক অনুৰোধ জনাইছোঁ যাতে এনেকুৱা ধৰণে তেওঁলোকে পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰে আৰু অদূৰ ভৱিষ্যতে আমাৰ নতুন প্ৰজন্ম যাতে উৎসাহিত হয় ধন্যবাদ farmer award nili phadan nang pajir ponol ase la nili tum phan la hansu sok chu e la be e nempu chu e ar phek chu e jo lai akam claim ke dam pot ni tum nang phek lok pososi ni tum ta award pilo la se ni emang so nong e so award long la se la ni tulam rong para churu lo suru pa lo la hen pajir pot ni tum nili competition ke singason na se ni tum ayam umor sing su mata nili churu pon lo na se nili hin pen koran pu pajir pon thulo 72 labangso Karbi Anglong Autonomous Council Foundation di ketalon ponarani pini dongkam mokam mate Waisong Stadium Complex long si bipon lo pedabada penke Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Todiram Ronghang la pen team Karbi Anglong la pen MP MLA satum pensi alang litum jeng toy jeng ni pen ladak dongka pen cenglok hironi pen cenglok hamren pen cenglok penang an government scheme do an alang litum inauguration asai deng pon lo la so PCP ni ladak lalang open session dolo open session ho Dr. Momin MLA pen cenglok penangan ke thike dinga tum pen cenglok council la pen penangan kapre ka khai representative atumata chopha pon si pini 72 Karbi Anglong Autonomous Council labangso foundation de 72 angdeng alang litum deng pon lo la pen labangso ke deng pon hud kapre ka feel long jasamet alang litum han isi acknowledgement lo alang litum han kang thur pon lo isi man peng chipi lo best farmer pen chektok best teacher pen cenglok la pen tourism mahin pen stame kang thur pon man ke chipi pon la son taksi nili phikarja babang ke alang like ilitum kaching honang jirlo moina kram sapi alang like rock garden pomen pen Kajironga hawarlong penang an alang li labang rock garden pen international tourist awai kang pen cenglok alang li penang an ladak pen se alang li boring awar sai mate alang li labang so business pen si penang an hadak rong berong thagari so ijang tumata alang li thur pon lo la pen alang li phan tourism asamahin pen sami penang an nong episem pajir pon lo la si pini sidome 72 Karbi Anglong Autonomous Council labang so foundation de ketalon pon hud alang li phan acknowledgement pajir pon si tourism mahin alang li phan sami nong e pajir pon lo la so alam the aputak ilitum lam the siar ju pon Kalang Kardom Nilimen Moinakram Sapi Kalang Lopini 72 Council Foundation de ani Nili Phanjok Jak Menang Ana Tumhan Sitame Pini Acknowledgement Mate Award Pipon lo Lasi la sonsona sai kideng pon ke ningarong meme alam lo lasi non kitur mi kiwang mi putum sitame ilitum lahaya kam chuklem pon sitame un an encouragement isi long pon lo nili sitame lapen ilitum ring awar sai long dun de det sita mil high business ahin pen sita ilitum un an ke mithanga phan chipareng un lasi non ni lisita me bor ipon bom lo la pen ni long sita me bang ko ani ni lita jerapon si ladak ale pachu endun long lo la son thak si anutin sita me ahin tum ta claim pon si la son si ale chu palong dun si pini sita me award ki long dun abang puta do piglo la sinili phan sita me la son appreciate nang kuri pon pini council ahin pen la sinili Churu Biponji ili tum magaching hon tuliram rong hangsar la pen rite sing hi sar ili tum tourism em lo la sinili ninga rong pik an lo la sila son jong si ako kiwang mi tum hanta la pu encourage pipon lo pute anso se ji ki claim ji phan an ninga rong pon po pini labang so 72 Karbi Anglong Autonomous Council Foundation de along Karbi Anglong arat phan nang li pilo puji is a message ke lahen lo ili tum Karbi Anglong long ahin business line pusita me dopik scope bon se tamili tum tourism ahin da scope the pik an potential dopik ili tum cultural puna rich pik an potential do ili tum tourism sector na thedi tourism ta isi ekit he dunga industry lo lasinon India long puna Assam long puna tourism by bloom bom lo lasi ili tum lage ki cash dun ko an ma ke theglo lasi nili non ke claim bom lage Kajironga hawarlong bose tame Karbi Anglong atokanu sitame labang soili tum tourism project ke endun on non kiwang mi tum sita aning hang pulote labang ke nangli tum nang ning hang pulote endun on lasi
Charlie dunta meli tum government pen se tame hotel management ta lahai बहुत project do lahai long nangli tum jong si skill development long Charlie dunlo pulote nangli hem long ta la sa a business nangli tum set up un konje. So Parlo, wishing all the best for the future. Right.